Lugadan ang sarong aking lalaki sa Purok 7 Barangay Sampaloc gain sa Camarines Sur makalihis na mabudalan nin sarong motorcycle rider pasado alas 5:30 nin hapon kanakaaging Domingo. Binistuan biktima na si alias Tupe, 8 anyos, residente ka nasambit na lugar mantang ang nakadiskwidong driver ang kabarangay man sa nakaining si Fidel Sabanique y Felipe, 44 anyos, na nasa impluensya subuot nin alak kan mangyari ang insidente. Sa investigasyon, nagkakawat sa atubangan kan sa indang harong ang biktima kan mabudalan kan sospek na daitulos nahiling ang presensya kan biktima darakan kaburatan. Tulos man sindang ipigdara sa Bicol Medical Center sa Naga City. Pauwi sa bahay niya yung driver. Pagdating niya sa pinangyarihan, yung bata man sa gilid ng kaya gilid ng daan. Tapos nakatalbo yung palakot, nag-roll sa road yung bata. Kanyang physical injury, kanyang katawan. Daina sinaangatan pa nin reklamo ang nakabudal na motorcycle rider, makalihis na makipagkasundo sa pamilya kan biktima. Katakod ka ini, nangapodan man ang PNP sa mga magurang, urog na itong hararani sa tinampuan residensya, na igutan ang pagbabantay sa indang kaakian nga ni makaibitar sa diskwido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.